buatan siapa ini ya? Isolasi ini pakai disambung-sambung, nggak nyampe sejengkal disambung. Kenapa nggak disolder langsung? Ini ada relay buat on off switch lagi tambahan. Ini plus. Nah ini ada switch lagi, nggak tahu buat apa switchnya. Ini lagi switch saklar lagi, tahu banyak amat saklarnya. Ini lagi saklar lagi nih. Pusing guys, banyak saklar, ruwet.